Óh watée ka neuisra mi'raj, watée nyan Rasulullah teungoh neuéh inan bak binéh Ka'bah. Bak binéh Ka'bah neuéh. Ya. Ngon soe neuéh? Ngon apa neuh Saidina Hamzah, ngon aneuk adék sepupu, yaitu Abi Ja'far bin Abi Thalib, adék Saidina Ali. Wah, adék, wah, pokok jih, ayah geuh Abi Thalib. Ngon adék sepupu geuh. Ngon keuh Nabi keu Saidina Ali adék sepupu cit. Ma geukawén ngon Fatimah goe. Nyang keuh, meunyoe ngon abang sepupu jeuet meukawen. Man meukrôh. Ma meunyoe meukrôh keupeue buet Nabi? Nyang geupeugah untuk geuneuk bayan jawat, geuneuk peugah jeuet. Tapi meukrôh. Geupeugah lam kitab I'anah, meunyoe geutanyoe tameukawen ngon syedara akrab, sah, tapi meukrôh, tapi na efek sampéng. Peue efek sampéng jih? Nyang peutama, cacat aneuk teuh. Cacat mental. Ha, nyang kon mandum. Nyang ka lheueh-lheueh bèk na taleuek. Ya, nanti nyoe ka gurée badi sang, payah takeubah masa nyan, tamita jiôh lom. Nyang ka na murah cit. Nyoe ceurita nyang gohlom lheueh. Na aneuk teuh, kawen adék, peue kheun, aneuk adong ngon adong keu inoe. Nyan meukrôh. Pakon meukrôh? Karena geutanyoe peugah teubawa pikiran óh watée tameutuboh. Meunyoe ngon adék sepupu tameukawen. Ka lheueh peureunah ta-eu, ka lheueh peureunah taduek, bahkan ka lheueh peureunah tatôk ék bak binéh WC dua teuh. Dudoe ka jeuet keu ibu teuh. Kan ka hana energi, ka hana gairah. Ma watée ureuëng hana gairah meutuboh ngon peurumoh, watée na aneuk meutahôi-tahôi teuh. Tahôi, tikhém lé, tinggi lé. Rupanya mai tinggi jameun. Hana geuturi agam laén, hana geuturi jamang rupu. Ya. Nyan risiko, mungkin nyan balu. Meunyoe ingin nak mita dara barô atau linto barô, nyan jiôh. Beujiôh syara, bèk syara, beujiôh gampông lé jeuet. Bèk sabe gampông. Na saboh lorong lah. Nyan meunyoe geumeupaké linto barô, saboh kurung paké. Hah? Ayah tuan pun aneuk ngon lakoe meupaké. Beudôh ayah tuan blah deh, grôp pageue blah nyoe. Ka teunak aneuk kèe, ka preh kuramah. Ha, takab lintèe bak bekling, beudôh blah deh, takab blah deh, karu meutikang gampông, gara-gara meupaké saboh gampông. Nyan lagèe bak unong nyan gohlom, nyan ka lheueh bèk jilé. Ya, ya, nyan baru peugah. Jadi, Ja'far nyoe, nyoe adalah adék sepupu. Peue kheun nyan Saidina Ali, adék sepupu. Geukawén ngon Tuan Fatimah, teungoh geuéh dua geuh. Troh Jibril, "Muhammad, gata malam nyoe Isra Mi'raj, Muhammad." Singkat tapeugah, geubak ié Zamzam, geucok di dada Nabi, geuplah, geucok teuk até nyan, geurhah teuk. Watèe lheueh geurhah, geupasoe teuk hikmah, geupasoe teuk ileumèe, geupasoe beumacam iman keuyakinan lam dada Nabi. Lheueh geurhah Nabi nyan, lheueh geupeusuci dada Nabi, beudôh Jibril geujak teuk jak cok peue kheun nyan burak lam syeuruga. Nyan geuceurita burak nyan, geupeugah burak nyang paleng seudeh lam syeuruga. Tapi jih teuingat keu Muhammad, kok treb ka. Bak teuingat-teuingat keu Muhammad, jih hana jipeurumpok bajôh bu. Cinta that keu Muhammad. Nyan na burak laén cukôp brat teuka bu. Ikheun lé burak nyang hebat-hebat, nyang tumbon-tumbon, nyang lansing-lansing, sang nyoe tadeungoe seujarah Muhammad keuneuk Isra, sang nyoe ngon lôn geujak. Isôk lé burak nyan, sang Muhammad, han geuék tulông lôn ureuëng gasien nyoe bak turah geutanyoe, lôn hana göt mandai ko, pane geuék tulông. Rupanya, óh watée geuseutôt lé Jibril, burak nyang paleng khée. Ka iduek tahe, peue tahe that. Iban tahe lôn kudeungoe-deungoe Muhammad keuneuk Isra. Awak laén jipeugét lôn. Lôn ureuëng hana tari lam kawan. Lôn han mungken teupiléh meunjadi keundaraan Nabi Rasulullah. Rupanya watée geupiléh lé Jibril, ka burak nyang paleng reundah anggapan awaknyan meunjadikan keundaraan Rasulullah watée Isra. Rupanya burak laén meuseudeh teuk nyan tahe. Tapeukabô-takabô droe, tapeumbong-bong droe. Rupanya nyang geupiléh peue kheun lé Jibril ka burak jih. Nyang keujeuet tanyoe lam gampông hanjeuet takabô-kabô droe. Lagée ureuëng inong jameun na. Wah, na, meunyo aneuk lôn na, di nan tari siat kana lakoe. Nyan, aneuk apa jih? Peue nyang ditam, jih geuh, gasien, soe tem nyan. Rupanya awai na lakoe si jih. Tujoh boh aneuk baru na troh sagam nyoe. Iya na doa jodoh bak Allah. Meunyoe tapeukabô droe, Allah geupeukhek. Meunyoe andai kata tarendahkan diri, Allah geupeuék geutanyoe. Maka watée neujak cok burak neupeuék teuk. Ka neujak cok burak. Rupanya lé burak nyoe han turi Muhammad. Idong keudroe, meugeukheun lé Jibril. Hai burak, tateupeue nyan burak siapa soe nyang keuneuk ék gata? Pakon hai burak han kapeureundah droe keuh? Geukheun lé Jibril, "Hai burak, nyan kheueh manusia nyang paleng sempurna lam donya, nyang paleng mulia bak Allah, itulah Muhammad." Meumalée teuh burak. Malée teuh teubi reuôh peugah ngon saboh tuboh, dudoe barô miyueb geuék lé Rasulullah. Ka geuék. Ah, watée geuék singkat cerita tapeugah, geuék laju. Duek teuh Jibril, duek Israfil, geudampingi kiri kanan, geumat peulana. Nyan burak nyan peugah warna putéh. Ya, sigoe langkah peugah sejauh mata memandang. Na sayeuep wi. Tapi kon lagée burak nyang igamba lé bak bintéh lôn jameun. Lôn na jameun bak bintéh, memang ka lôn priek. Ha? Oh, pane kuto jameun sehingga rumpok kuto burak. Ya? Engke nan-nan ureuëng ibu burak. Nyang kon. Cuma nyan rekayasa tu. Nyang geupeugah cerita meunan burak, cepat that. Geuék laju. Oh, watée ka geuék-geuék nyan, geujak teuk. Ban geujak geudampingi, neukheun lé Rasulullah, neukheun lé Jibril, "Muhammad, nyoe tanyoe ka tabeurangkat." "Ya Muhammad, titreun Muhammad seumayang dua rakaat." Mayanglah. Ah, watée lheueh seumayang dua rakaat, antara Jibril ngon Nabi ék dikeumbali. Geutanyong lé Jibril, "Ya Muhammad, nan tupat bunoe pat neuseumayang?" "Hana." Neukheun teuk, "Itulah kota Madian, teumpat neumeukalam Allah dengan Nabi Allah Musa nyang keu sinan." Jadi, Allah ngon Nabi Allah Musa na neumeukalam, tapi hana neueuzan. Karena Musa watée neumeukalam lé Allah cukup leuzat, geulakée teueuzan. "Ya Allah, nyoe keuh." Nyan geukheun, "Lôn neukalon droeneuh mantong." Karena merasa penasaran, menarik that suara Allah. Tapi suara Allah hana meuhuruf, hana meusuara. Mang kiban geudeungoe, nyan keuh nyang geupike lé ya. Meunyoe kamoe beuet, nyan ka carông, hana seumike lé. Bèk enteuk tatanyong kiban ilée Allah geumeukalam ngon Allah, ngon Nabi Allah Musa. Keupeue huruf geukheun? Na huruf abjad, nyan jipike lé keunan. Nyan hana pike keunan, ka hayeue tauhid. Nyang bèk meutanyong-tanyong. Bai geumeusu, bai geupiôh, na makhraj peue, nyan hana hayeue. Nyan takot-takot salah seumike. Karena Allah Taala nyoe hana seurupa ngon manusia meubeuet buet. Geudeungoe kalam Allah, leuzat teuk, watée ka leuzat geulakée rupa. Ya Allah, lôn keuneuk kalon zat, jeuet. Asai sanggob. Meugeupeuleumoh teuk nur Allah saboh ateueh jaroe. Meunyoe gata Musa ingin neukalon zat lôn, geupeuleumah teuk nur Allah saboh ateueh jaroe. Ah, watée geupeuleumah saboh ateueh jaroe nur Allah, beureutoh gunong, beureutoh tantom. Neukheun lé Allah, lé Nabi Allah Musa, "Ya Allah, lôn meulindong, ya Allah. Hana lôn lakée lé ata hana neupeurintah." Nyan kheueh bak teumpat, ah, watée Nabi Isra, na geupiôh bak teumpat nyan seumayang. Jak beurangkat lom. Ah, watée beurangkat lom sehingga ka troh Bukét Tursina. Nanggroe Yaman. Geupeugah lé Jibril, "Nyoe kheueh teumpat neumunajah keumbali Allah ngon Nabi Allah Musa." Jak di lom. Nyoe cupat jak. Ya, hana burak jak, keu bagah that geujak. Itu.